Di sini saya akan menjelaskan tentang efek noise reduction yang ada pada Adobe Audition. Yang pertama, kita buka terlebih dahulu Adobe Audition. Setelah itu, kita cari suara yang kita inginkan. Kita drag di Adobe Audition. Lalu kita drag kembali di edit. Kita mulai melakukan tur, tapi Anda gak mau ribet, tenang aja, ada Hana tuh. Di situ ada suara yang tidak kita inginkan. Setelah itu kita blok terlebih dahulu. Lalu kita klik efek noise reduction. Kita capture noise print. Setelah itu kita blok, kita klik efek, kita klik noise reduction, kita klik noise reduction process. Kita atur suara, noise reduction, reduce, kita tinggikan. Setelah itu kita apply. Kita mulai dari awal. Melakukan tur, tapi Anda gak mau ribet, tenang aja, ada Hana tuh. Alamat Korea Center. Setelah itu kita klik efek noise reduction, kita apply. Sekian dan terima kasih.